rzeczywistość z tej sytuacji nie ma żadnego mądrego wyjścia. Ja tu państwa. Ja to. A państwo. Oj, tak, tak, tak. Ja jestem prostym zwyczajnym człowiekiem, który chciałby nawiązać kontakt z państwem. Chciałby służyć państwu swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, swoimi zdolnościami. Przecież my jesteśmy podobni do siebie. Ja przecież wyglądam tak samo jak wy. Troszeczkę inaczej. Bo ja zagrałem to nawet lepiej. Pan też jest troszeczkę jakby cieńszy. Trochę bardziej tego. Ciemniejszy. Ciemniejszy. Nie, to chciałem powiedzieć, że pan jest ciemny. Nie. Pan na pewno ma wszystkich domów, jak to się mówi. Chodzi mi o włosy. Barwę włosów. Wspaniała fryzura. Sam chciał mieć takie tyle. No ja bardzo pana przepraszam za tę osobistą wycieczkę. Ale chodzi mi po prostu o dialog z państwem. O zwykły dialog z państwem. Ja wyglądam... Tak. Nieźle? No załóżmy, dziękuję bardzo. Ale panu też nic nie brakuje. Tak, tak, do panu mówię. Dobry wieczór panu. Witam pana. Proszę pana, mam do pana jedno pytanie. Proszę o szczerą odpowiedź. Czy pan tego, tej pewności siebie, tego spokoju nabrał teraz, czy też w minionych latach? To jest bardzo ważne, bo w zależności od pańskiej odpowiedzi my się szybko zorientujemy, do jakiej elity władzy pana zaliczyć. Czyli nomenklatury. Jesteśmy w końcu u siebie w domu. Powinniśmy wiedzieć o sobie wszystko. Dobre i złe. Brzydkie i ładne. Tylko mamy więcej. Powinniśmy zaglądać sobie w duszę. W oczy. Obejrzeć swoje ręce. Wyczyścić buty. I wziąć dech. Ja i państwo też. Wdech. I wydech. Przestań, baranie, ludziom wciskać kij. Proszę. A wy siedzicie i słuchacie, jak pieprzy piąte przez dziesiąte. Weź człowieku, popatrz na siebie, jak ty wyglądasz. Zastanów się, co robisz, ubierz się. Dobra, dopiero coś prezentuj sobą. Wdech i wydech, co? Odejdź się ode mnie, z Warszawy, to co? Ja ci pokażę Warszawę, ja cię zaraz... Zaraz cię urządzę, ty! Poczekaj! Proszę państwa, proszę się nie denerwować. Jesteśmy w końcu w teatrze, tu może zdarzyć się wszystko. Dobry wieczór państwu, witam serdecznie. Dziękuję panu uwagi, wspaniale ty pan. Proszę państwa, żeby powstała prawdziwa sztuka, muszą być spełnione przynajmniej dwa warunki. Pierwszy i podstawowy, żeby byli państwo. Co, jak widzimy, jest spełnione. Dużo państwa tu przyszło, strasznie się cieszymy. No i drugi nie mniej ważny warunek, żeby byli oni, aktorzy, o których wielki Stanisław Wyspiański tak pisał. Śmieszni, nieprawda, oni tylko mają pokazać. Pokazują w sztuce, którą grają, ludzkie przywary i ludzką niedolę. I niedołęstwo myśli.
i ułomność. Przyjmują na się strój, maski i dolę żywą, a sądzi ich wasza przytomność. Co w nich jest samych wad i duszy wolę i skazy, jaką nienawiść, niechęć, wzgarda, cnota, jaką obłuda, zawiść i ochota to pokazują. I z tego się myją po skończonym spektaklu, gdy teatr skończony. Co w nich udane, ten w teatrze żyją. I z rudy tej ich duch jest oczyszczony, to nie są błazny. Chociaż błaznów miano oklaskiem darząc, w oczy im rzucano. Lecz ludzie, których na to powołano, wybiorąc na się maskę i udanie, mówili prawdy wiecznej przykazanie. Na co stać kogo tajemnic tych sięga? Wieczna w tym siła, groza i potęga. Sprawy aspercie przyczyn cieniu, śpiewam balladę o baleniu. Baleń to taka wielka ryba, pewna odmiana wieloryba. Kiedyś był królem oceanu, pływał se w jedną, w drugą stronę, a dziś gatunek na wymarciu, życie zabrało mu koronę. Oj! Żal nam balenia, oj! Żal nam balenia, odchodzi od nas w życia wiośnie. Oj! Zostań balenią, oj! Zostań balenią, baleniu! Po co ten bój? Czymże jest życie bez balenia? Przyroda wcale nie jest mądra. Oj, nie zastąpi nam balenia gryl, płotka, dorsz, a nawet flądra. Już nie zobaczę cię na fali, gdy się twe cielsko w odmęt wali. Już nie zobaczę cię na żywo i tylko wspomnę, jak to było. Oj, oj, żal nam balenia, oj, żal nam balenia, odchodzi od nas życia wiośnie. Oj, zostań baleniu, oj, zostań baleniu, baleniu, po co ten pośpiech? Kiedyś opowiem swoim wnukom, jak pięknie na tym świecie było, ile się w jednym moim życiu różnych spraw wielkich przewaliło. I wszystko przejdzie do historii, a my na wielkiej pustej scenie. I będzie bardzo, bardzo smutno, kiedy opuszczą nas zaśpiewamy. Piosenka jest bardzo prosta. Może ja przypomnę tekst. To jest tak. Oj, żal
nam Waleniu, oj żal nam Waleniu, odchodzi od nas życia pojaśnia, oj zostań Waleniu, Waleniu, po co ten pośpiech, prawda? To proszę bardzo, przygotujmy się. Tekst jest bardzo prosty, ja oczywiście będę podrzucał. Maestro, please! Oj żal! No, proszę się wypowiadać naprawdę, no przecież mamy teraz demokrację, prawda? Każdy może mówić co chce, prawda, co mu się tam żywnie podoba. Czy się podobało, czy się nie podobało? Bo jak się podobało, to może jeszcze raz, nie? No dobrze. Powiedzmy, że się podobało, tak. Tak, proszę Państwa, teraz naprawdę wszystko można. Można sobie śpiewać, co w duszy gra, prawda? Kto chce może na przykład się oflagować, albo przeskoczyć, przez to kto chce. Tak, tak, proszę Państwa, teraz normalnie, dokumentalnie wszystko można. O, ma jednak przesadność to z tymi propozycjami. Przecież ja tobie niczego nie proponuję. Ja to składam propozycję Państwu, a Państwo sobie wybiorą, prawda? Państwo to sobie już wybrali. Tak? Tak. I zobacz, jak wyglądają. No jak wygląda? Dobrze. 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 To dobrze. Dobrze. Jest dobrze, jest dobrze i dobrze, że dobrze i dobrze, że dobrze, że dobrze. Dobrze jest. Jak dobrze, oj dobrze, że dobrze, oj dobrze, że dobrze, że dobrze. Dobrze jest. Dlaczego jest dobrze, dla kogo jest dobrze i po co tak dobrze, tak bardzo dobrze jest. No dobrze, że dobrze, niech będzie, że dobrze, no dobrze, już dobrze, że dobrze, dobrze jest. Jak dobrze, musiał, są jakieś ślady,
to się odwrócił i spojrzał mnie prosto w oczy. Mnie to się śniło, pomóc mu chciałem, tylko krzyknąłem: nie bądź barwałem! I to pamiętam, na konia wskoczył, a potem spojrzał mi prosto w oczy. No i co ja mam w oczach? Co ja mam w głowie? Co kryję w sercu? Nikt się nie dowie. Bo po co opowiadać świat ślepym na piekło? Bo przecież tam i tak jest wszystko jedno. Czy ktoś zrozumieć chce tę pierwszą miłość? Czy warto wierzyć w sen, a w śnie tak było? Na koniu głody. Ona mu pararara. I tak parara, pararara. Tak się ta para, parara. A się para, pararara. Tak się ta para. Jak powinno być, życie składa się i z polityki, i z poezji, i z historyjek miłosnych, opowiadanych na różne sposoby. W końcu mamy wolność i wolno nam wszystko i o wszystkim. Tak, tak, tak. Wie pan co? Tak. Pan jest wspaniały. A on jeszcze powiedział, że pan to jest ktoś. Tak! Tak, bo ja rzeczywiście jestem ktoś. Muszę panu powiedzieć tak w tajemnicy, oczywiście między nami, że każdy, Państwu jeszcze raz, że się tak wyrażę, jest ktoś, prawda? No nie ma innego wyjścia, każdy jest proszę ktoś. Pana, proszę tak? Pana, ja bardzo Pana przepraszam. Tak. Ale ja nie jestem żaden ktoś. Ja jestem, Pan wybaczy, po prostu człowiek. A ja na przykład jestem Polek. O, proszę, tu jest moja legitymacja. Śmieszniejsze numery. Tak? Jak chcecie, to wam opowiem coś naprawdę bardzo śmiesznego. Chcecie? No to opowiadaj. Tak? Proszę bardzo, posłuchajcie. Siedzi sobie przy stoliku w lokalu trzech łysych facetów. Podchodzi do nich keller i pyta, czego panowie sobie życzą. A oni mówią, whisky. A kelner tato, to widać, ale co panom podać, o? No i co? Co? Podał im? No nie, no tylko się zapytał, nie? Co podać, no? Nie podał? No nie, no bo przecież nie o to chodziło, nie? O co? Ojej, no. Posłuchajcie, panowie, jeszcze raz, no. Siedzi sobie trzech łysych facetów przy stoliku w lokalu. No trzech facetów, tak jak my, rozumiecie? Tylko, że łysy, no bez włosów tak głowie są. Glaca łyse pały! No, spokojnie, nie denerwuj się! Możesz tu malutko jeszcze raz opowiedzieć? No dobrze, więc jeszcze raz tak. Jest, prawda, lokal, knajpa. O, w knajpie jest stolik, prawda? O, stolik. Przy stoliku siedzi sobie trzech facetów. No, są łysi, no nie mają włosów na głowie, no i siedzą, czekają na kelnera, żeby sobie coś zamówić. Czekają, no i czekają właśnie... A on nie przychodzi. Tak, a on właśnie nie przychodzi. Nie, czekaj. Znaczy, przychodzi, o właśnie przychodzi, ale za chwilę, zaraz do ciebie przyjdzie. Z tymi kelnerami to tak jest, jak ja byłem kiedyś w Wrocławiu. Ty, daliśmy... Nie przemywaj! Skup się! Przecież tu nie chodzi o żadnego kelnera, nie? A o co? Ojej, no już przyszedł ten wasz kelner, prawda, i pyta, słucham panu, a oni mówią,
słyszy i on pyta co, a oni whisky! No i co? No i nic, rozumiesz, bo ten bar, ten durny kelner zamiast im podać te whisky, to mówi, to widać, ale co panom podać, o! Ale co widać? No widać, że oni są łysi, nie? A co do kelnera obchodzi, że oni są łysi czy nie? No właśnie, powiem, to trzeba i sprowadzać ona, nie? Panowie, przecież tu nie chodzi o kelnera. No to się dowalili do tej gastronomii, no. Przecież tu chodzi o dowcip. O dowcip, prawda? O dowcip. No, inteligentny człowiek, jak coś takiego usłyszy, to ma, prawda, ten no, skojarzenie i się śmieje. O tak. Wieje się tam do... Z czego? Znaczy, no że łysi. Nie, czekaj. O, że łysi. O, że łysi zamawiają whisky, pisze się w chiński. O. Jak się pisze? Normalnie, bierzesz coś do ręki albo masz tę sekretarkę pod ręką i piszesz w chiński. No a co do tego mają łysi, no? Jacy łysi? No ci, co? Siedzą na stoliku, piją whisky, przychodzi kelner i pyta, co panu podać? No. Oni mówią, jeszcze po jednym. Ludzie. Czy ja wyglądam na idiotę? No nie. Chyba raczej na artystę. Czy mnie tak trudno zrozumieć? O, widzisz, bracie, tutaj poruszyłeś szalenie ważny problem. A tak, ale artystycznej. Ale tego, bez tego się nie da poruszać. Szatański uśmiech! Oczy szalone, gest tak szeroki, że gdyby chciał, cały świat mógłby schwycić w ramiona i jeszcze miejsce na niebo miał. Artysta, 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 co mógł, a nie wyszło. Artysta, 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 już przed nim niestety nie wszystko. Czerwone wina, gorące słowa, dziewczyn spojrzenia, wielkości smak. I tylko nieraz nad ranem w domu w swe oczy spojrzeć odwagę mam. Artysta, artysta nieszczęsny, artysta, artysta przegrany, artysta nie wariat, artysta zgubiony i niekochany. Rozdaje szczęście jak syn fortuny, podaje rękę, rozgarnia chmury, śpiewa się krótko, tkliwą piosenkę. Artysta, artysta, co płacze, artysta, co nocą szaleje, artysta, z grymasem na twarzy, artysta, co niby się śmieje. Odpuszcza grzechy, bywa nieznośny, wskazuje dawno zgubioną drogę. Zawsze pomaga i wiecznie cierpi i tylko sobie pomóc nie może. Samotnik, samotny, zdradzony kochanek, co płacze nad ranem. Idiota, co śmieszy staruszka, kretyńska zabawka dla dzieci, podrzutek, co wziął się z nicości, debilna czapeczka z gazety. I dobrze, a ty spróbuj, bracie, wyjść także na życia arenę i walczyć z tym ryzem sukcesu i płacić, bo wszystko ma cenę. Artysta, co życie pożyczył, by zagrać w loterii radości i przegrał i podszedł w kulisy. Daleko, jak stąd do wieczności. Ja nie wiem, czy państwo, ale ja jestem szalenie wzruszony. Lubię, jak się robi tak lirycznie smutna, bo to taki przedziwny, wyjący żal spotykany tylko tutaj, na tej równinie środkowoeuropejskiej.
Tylko wy macie takie zadumane oczy. Tylko wy tak tęsknicie do szczęścia. Tylko was można tak bezkarnie wodzić za nos. To dzięki wam historię Europy czytamy jak jakąś przedziwną baśń. A nad tym wszystkim unosi się sam Chopin. Na zawsze zaklęty w nieśmiertelne akordy. Był taki kraj, gdzie wszystko było inaczej niż było. Inaczej się myślało, inaczej mówiło. Co innego myśleli ludzie w owym kraju, co innego robili. Czy to w grudniu, czy w maju. Śmiali się prawie zawsze, gdy się płakać chciało. I płakali jak bobry, no bo tak wypadało. Mówili, że kochają, nie kochając wcale. Twierdzili, że budują, rujnując wytrwale. I tak trwali w złym kłamstwie, jak się zmówili. Niby byli odważni, a w oczy nie patrzyli. Aż raz jeden poeta bardzo wszystkich zaskoczył, bo napisał piosenkę o tym, po co są oczy. Kilka zwrotek poświęcił autor w owej piosence kwestii wielkiej i ważnej. Po co ludziom są ręce? A potem też było mądrze. Czyli innymi słowy opowiedział dokładnie, po co ludziom są głowy. Dziwnym trafem piosenka ta przebojem się stała. W radio ją nadawali, telewizja puszczała. Ludzie najpierw spokojnie, potem coraz odważniej rozglądali się w koło. Spoglądali uważnie, tak patrzyli na siebie. Kiwali głowami, aż król wezwał poetę. Napoił go, nakarmił. Widzę, że macie talent, pewnie pomnik mieć chcecie. Oczy się zaświeciły tu naszemu poecie, a król dalej, że widzi, że rozumie, że pragnie, że może za granicę, tam jest bardzo ładnie. Inne piękne tradycje i modniejsze poglądy. I pojechał! Nie był za mądry, a król kazał zapomnieć ludziom o tej piosence. Poeta z tęsknoty umarł gdzieś tam na serce. I lud wtedy zapłakał po raz pierwszy tak szczerze, że się wszystko zmieniło. Wierzycie? Ja nie wierzę, bo kto komuś dziś wierzy, tym bardziej poecie. A jednak i w tej bajce jakąś prawdę znajdziecie, ale nigdy do końca. Ale nigdy dokładnie, bo król zawsze nagrodę dla poety wynajdzie. A lud, chociaż przeczyta, co napisał poeta, powie, że przecież to bajka i nos utkni w gazetach. Dbamy przeto, kochani, od dzisiaj po wsze czasy. Nie ulotność poezji, ale potęgę prasy. Nie bujajmy po głowie, a stąpajmy po ziemi, bo będzie tak. Jak być ma, póki my żyjemy. Żygać w tym! Tak, żygać. Ty! Chodź tutaj! Ty teraz rób tutaj.
Tań, śpiewaj, recytuj, bo ja muszę wyjść na chwilę. Przepraszam bardzo, jakoś tak głupio wyszło. Na zupełnie nieznaną osobę. To straszne. Co dla jednego jest straszne,
dla drugiego może się okazać błogosławieństwem. On przychodzi do domu, włącza telewizor, a tam transmisja z Sejmu. I ci posłowie pieprzą tam takie różne piąte przez dziesiąte. I on jeszcze nie wie, że zdarzył się cud, bo tu zdarzają się cuda, że on oddał ten swój chory głos na tego posła i oni tam teraz, rozumiesz, a on jest szczęśliwy, może wreszcie pójść na miasto, znaleźć dziewczynę. Śmieszna historyjka, wesoła, prawda? Nie, to, proszę państwa, wcale nie jest zabawne. Chory obywatel oddaje swój chory głos i tak powstaje chora reprezentacja. I proszę mi wierzyć, jest tylko na to jeden sposób. Tylko siła wyższa, tylko cud. Tu się zdarzają cuda. No, a te głosy, które docierają do nas z tego pięknego, białego, okrągłego budynku, brzmią mniej więcej tak. Proszę posłuchać. Panie, panowie, czarna izbo. Nieprzespane noce poetom. Marzycielom o szczęściu sny. Marynarzom żagle. Murarzom beton. Klamkom zamki. A zamkom drzwi. Dziwkom wieńce ruciane na głowę. Bawylarzom goździki, niech rwą. Profesorom w okularach sowę. Kynologom psy. A chłypcom. Politykom instynkty kobiece. A kobiecie dać męską dłoń. Kominiarzom kominy i piece. Gromo władni, niech mają grom. Perły wieprzą. Musztardy kiełbasie. Wojskom wojny i złości złym. Spodnie pasy niech mają przy pasie. No i rzymski niech będzie Rzym. Rzeką płynąć i płynąć bez końca. Górą sterczeć i w chmurach mieć szczyty. Kwiatom kwitnąć przez cały kwiecie. Ziemi naszej nie wypaść z orbity. Przyjaciołom tego co zawsze. Oni wiedzą jak z nami jest. Generałom wężyków i gwiazdek. Wierzą wiary. Ujarkom wierzmy. Literatom litrów i liter. Dziennikarzom dzienników i dni. Muzykantom muzyki i gitar. Krokodylom krokodyle łzy. Dzieciom lodów, zabawek i bajek. Kurom ziarna, kogutów i jajek. Krzesłom zatków. Stołom żarcia. Popierającym poparcia. Drogą prostych kierunków i wałów. Szambelanom z szambami kanałów. Dyplomatom dyplomów i dykcji. Policjantom własnej policji. Złotoustym wstawić sępy złote. Kapującym z kapturem kapotę. Lotnikowi niech leci i leci. A łysemu niech... Pała się świeci. Nawiedzeni niech będą na wieki. Apatycznym niech wiszą powieki. Złodziejowi złodziejstwo złodziei. Kolejarzom kolejnych kolei. Białym białe. A czarnym czarne. Prosznym słowa najbardziej wulgarne. Kotom myszy. Myszom dziury. Poddającym się ręce do góry. Czekającym niech sobie czekają. Ci co dają niech dalej dają. Ten co może móc dalej musi. Niewzruszonych niech nic nie wzruszy. Myśliwemu wystawić amponę. Garbatemu dać żonę z ogonem. Szczęśliwemu losy wygrane. Ścianom buszy. A puszą ściany. Budowniczym następne terminy. Kalendarzom co dzień imieniny. Dobrym dobrze niech będzie. I dobra. Czy podoba się państwu ten program? Palącemu niech dalej się wali. Palącego po prostu podpalić. Żona tego jeszcze raz ożeni. Tak dalej być nie może, to się musi zmienić. Kołom tryby. A trybom łańcuchy. Jeleniowi rożyska wielgarne. Niech żyje, rozkwita i wzrasta nasze drogie środowisko naturalne. Cwaniakowi pozwólmy być cwany. Spekulantom dałem na kwiaty. Panu, by pan naprawdę był panem. I to już by były wszystkie. Co? Nasze postulaty. Ręka się trzęsie, głos załamany. Kapłani wieszcze, wieszcze kapłani. Kondukty ciągną lat blisko 200. Wieszcze kapłani, kapłani wieszcze. Tańce i emocje, starszy i młodsi. Niewierny zdrajca, wierzący w złocie. Miejsc uświęconych, tuzica mila. I to z drugą co chwila. Patriotów płacze za wiedzą, a emigranci na miejscu siedzą. Władza wie lepiej, władzy pomóżcie, tamtym rozwiążcie, a tym załóżcie. Demokratycznie na dzień dzisiejszy nie ma obrotu. Kto chce pomniejszyć, to...
Którego przeznaczeniem jak dawniej, tak i teraz było i jest
służyć niejako za zwierciadło naturze. Pokazywać cnocie własnej rysy, złości żywej obraz, a światu i duchowi wieku obraz ich i piękno. Tak mówił o teatrze wielki Stanisław Wyspiański. Dobrze wsłuchajmy się w jego słowa. Proszę nie wstrzymywać oddechu, proszę się uśmiechnąć, no tak. Właśnie, pięknie. Oto chodzi. Niech czary trwa. Ktoś musi nas nauczyć.
może pieśni ta jest niemodna, być może, że to są nie szpory, lecz ma to podnieść cię na duchu i wzmocnić akumulatory. Nadejdą przecież lepsze czasy, przyjdą pogodne jasne dni. Wspaniale będą grały ryby, będziesz miał wtedy w oczach łzy. Wnuki ci siądą na kolana, opowiesz im sierpniową baśń o bohaterach, który broni, nie pozwoliłeś płonie brać. Niewielu takich jest w historii, którzy szli czystą, jasną drogą. Trudno jest znaleźć na jej kartach tych, co ci w oczy spojrzeć mogą. Dlatego też śpiewamy tobie piosenkę, której jesteś wart. Odrzućmy troski i zmartwienia, powróżmy sobie z dobrych kart. Bo muszą nadejść lepsze czasy, bo przecież jest na niebie Bóg i widzi, z jakim wielkim trudem idziemy jedną z jego dróg. Bo muszą nadejść lepsze czasy, bo przecież jest na niebie Bóg i widzi, z jakim wielkim trudem idziemy jedną z jego dróg. Tak jest. A tymczasem też jest koniec tej drogi, chyba że chcecie jakąś piosenkę, możemy zaśpiewać jeszcze raz. A jak nie, to strasznie dziękujemy Państwu. Jerzy Laska, Jan Laski, Jurek Góralczyk, Dydliński.